недарх цуьнан вукхо аьлла, оцу турпалхой хьахийра ша юьйцуш йолу сюжет ю ахь хецна. ТӀаккха оцу недаргӀан амалш, васт, и муха даьлла? НедаргӀа кӀилло а ямарт стаг ву, и гучудолу цо даттийна тӀехтохам бича. Так, и гучудолу. Царна догӀу дешнаш лохуш, я стихотворный кепех, я кицанаш лаха аьлла, цӀахь тетрадаш тӀехь вай болх бан безаш бина, луш бара аша Герзон хьаьжча. Так, Ризван, алал ахь муха язйина? Ас кицанаш сатуьйсуш язйина, ца хьал кицанаш язйина. Хьекъал долчу коьртехь куралла хир яц. Нехан даг тӀе вожар вон дац. НедаргӀан язйина. НедаргӀан язйина цӀе ю. ХӀумма ца деана долчо дукха дуьйцу. Яс хӀума чӀогӀа ега. Стихотворени еш мегар ду. Мегар ду, хьаеша. КӀентий кхуьу дахар хаздан, уьш ца хилча хӀун де вай? Вайна дуьхьал сарниг балахь, гӀо дан вайна даттал. Дика язйина. Муьлхха стихотворенех, муьлххачу авторан стихотворенех пайда ийцира ахь? ХӀара Сатуев Хьусайна язйина стихотворенех пайда, «Лаьмнийн къонахалла» бохуш йолу стихотворенех пайда ийцира. Вай яздархой хила довлаза поэташ, цундела кхечу язйинчуха пайда оьцуш язйо оха уьш. Так, Марта, ахь ешал? Ас стихотворени язйина. Айлане хьаьвзира датта, ца лиъара шен йоӀ дӀаяла, и датта кхоьрура вонах, юьртахой саьрмико байа. Юьртахой лардеш саьрмикна дӀаелийта шен хаза йоӀ, недаргӀа оьзда ца хиларна, хуьлу цунах цхьа боккха дуьхь. Так, дика язйина. Дика язйина. Хайри? Ас стихотворени язйина, Сулейманов Ахьмада язйина стихотворенех пайда а беш. Юьртахошна маршо яккха хьуьнар долчо хало лоху, тӀаккха а хетар цунах ца хуьлу толам йоцуш чов, хӀара датта язйина. Иза дика язйина, дика дешнаш лехна. Лиза? Ас кицанаш язйина. Стеган даггара матто схьадуьйцу, хӀара датта язйина ду. Ойла ца еш, дош ма ала, и недаргӀан язйина. Стихотворени язйина, Мухьаммад Мамакаев язйина стихотворени вайнца. Дуьйцучо гӀийла ойланаш цунна тӀе туьйсур, шийлачу ойлано цуьнан даг ца къуьйсур. Иза Мухьаммад Мамакаев стихотворенех пайда оьцуш язйина, а язйина. Дика ду, Ризван, а язйина. Ас кицанаш язйина. Шен ненан сий лардинчо даймехкан сий лардийр ду. Даттина язйина. Да-нана ца леринарг наха а ца лору. НедаргӀан язйина. Нийса ду, нийса ду. Так, хьайн хаттар дисина Хусайн. Шен ненан сий лардечо даймехкан сий лардийр ду, и даттина язйина. Ахка мала вайначо Ӏай хало хьоьгу, и недаргӀан. Так, недаргӀа даиман Ӏай аьхка а хьоьгу моьтту суна хало. Так, делахь дика ду, ваха а. Так, аша хаза а язйина, чулацаме а язйина шайн стихаш а, кицанаш а, делахь а, масса а хетта кхуьур дац вай. Вай тӀаьхьа а дисина, хӀора хаттар а хоттуш, шоьга дегабаам ца бай. Шун массарна а ца йиш йицара. ХӀинца хаттар ду шуна. Хьан гӀо до даттина саьрмик болчу и воьдуш а, саьрмик буьйсуш а? Эльмира? Цкъа хьалха и дӀавоьдуш нах хин тӀе волуш, наждица гӀо до цунна тӀе хуьлий. ТӀаккха кхидӀа и ша дӀавоьдуш, кхидӀа некъ дӀавоьду, ша кхин дехьа валахь, ша дакъа а делла лийр ду олий, кхидӀа и дӀа ца вогӀу, тӀаккха и буьйсуш а, и муха бен веза олуш а, цӀир-цӀир базно гӀо до цунна. Так, Эльмира, хин тӀехула вала элира, а нийса элира, а хин дехьа волуш, тӀехула волуш. Хин дехьа и ца валавелча, наждитто вахьа бижийя, цунна тӀай до шех дой. А кхидӀа дехьа и ца валавалар хӀун бахьана? И дехьа ца валавалар до, и наждит дехьа даьлча, и кхидӀа болу некъ дӀовше болу дела, наждитто ша кхидӀа дӀадахча, орамаш ша дахкор ду аьлла, ша дахча, бухара. Так, аша и аьлла, Арслан, кхидӀа болу мохк саьрмик мохк бу. И мохк дӀовше бу. Шен орамаша цига дехьа девлча мегар дац аьлла, шен доза чекхдолчохь орамаш дӀа а хуьйций, наж дӀахӀутту. А цигара дӀа цӀир-цӀир хьовзано гӀо до цунна дой. ХӀун къамел хуьлу цӀир-цӀир хьовзанний а, оцу даттийний юкъахь хьаэр дара аша, Фетма? ЦӀир-цӀир хьовзий, даттий, оьзда а, гӀиллакхе а, машаре а къамел хуьлу. Так, муха эр дара ахь и оьзда а, гӀиллакхе а, машаре а боху? И дешнаш муха доссар дара вай? Церан маьӀна хаьий хьуна? Марта? Церан маьӀна муха ду аьлча, вай адамийн, Ӏаламийн юккъехь Ӏуьйра хилар. Адамашна а, Августна юкъахь туьйра хилар, уьш вовшашна орцахдовла кийча хилар. ХӀан дика ду, вай муха кхийтта и туьйра дешчи, уьш туьйранахь вовшашка буьйцу адам мотт буьйцуша, дитташа а, олхазарша а вовшах кхийти. ХӀинца вай дахарехь муха кхета Ӏалам а, хӀинца масала олхазар, дитташ а, адамаш а вовшах, цара мотт буьйцуш ца хилча? Вай дитташна хи а туху, куьй а туху, го а, вайна цара ӀиндагӀ а хуьлуьйту, хӀаваъ а цӀандо. Вай хьозаршна бенаш до, вай цара вайна тайп-тайпана эшарш лоьху самукъадо. Иштта вай вовшашна гӀо дар а, даиманна орцахдовла кийча хилар вай дахарехь иштта гойтуш ду, дуй? Так, хӀинца хӀокху къамел чарда, чарда нийса ду. ХӀинца диъолгӀа гӀулч ю. Ахьарх бен кхача. Галнаш. Галнаш. Нийса ду иза? Делахь хӀокху чу ца нисло иза. Турпал? Хьо кхоьруш вала а, нийса ду. Сискал ю. ХӀинца пхиъолгӀа гӀулч яккхур ю Сулимеша. Бус болх беш верг мила ву? Таллархо. Таллархо. Вац. Так, Ризван? Хехо. Хехо. Хехо нисло. Чохь хӀума юхкуш долу цӀа. Туьк нийса ду, и нийса ду. Адаман дегӀ дӀалелош ерг. Хьекъал. Хьекъал. Нийса ду, хьекъал ца хилча адам дегӀ лелор дац, делахь боккхачу чу ца нисло. КхидӀа лохур ду вай, Лиза. ДегӀ. ДегӀ дӀалелош ерг, ва? Ваха. Фатима? Когаш. Когаш. Нийса нисло. Так. ТӀаьхьара хаттар. Беза тӀулг. Шурт. Да, безам бу и тӀулг, делахь. И дац вай дезача. Так, Эли? Чхьар. Нийса ду. Нийса долчу ца дедана. Нийса ду. Сихвелла хьо? Хаза. Хаза, чхьар гиний хьуна вай, везий хьуна? Зерат кертахь. Ого. Зерат кертахь бу, и бу чхьар. А кхин вай элахь, суна хууш бац. Сипсар-Юьртахь и чхьарш долуша меттиг ю боху. Адамашна юккъехь марзо латтош ерг. Машар. Машар. Хаза дош ду. Машар хилча барт хуьлу, делахь и оцу юккъе ца доьду. Ризван? Моз. Моз. Гуттар а. Моз. Цвета, цвета разные получились. ХӀума дац. Докъар хьокху гӀирс. Имнес эле. Мангал докъар хьокху гӀирс. ХӀинца оцу хьуьнан юккъера Сулима. цӀа кхачош, цунна некъ сел боккхуш, летий, цуьнан ирс седа. Хьекъале корта аьлла дӀахӀоьттира. Хьекъал долу стаг миччанхьа юкъа вахча а, муьлххачу хьуьнан юкъара а сехьавалор. Сулим, хьо сехьа волуш, хьуна и некъ гойтуш, хьуна гӀо динарш хьан накъостий бу. Накъостий ца хилча, царех и дара, уьш боццушехь, цхьанхьа вахалуш вац, и чекхдолуш дац. ТӀаккха оцунах хьо кхета а кхетта, хьо цӀа вирзина, хьуна хаза хилла. Ваха хӀинца хьо хьайна. Так, хӀинца вай дӀайоьшур ю, книгашца болх бийр бу вай. Хьаелла 312 агӀо книгаш тӀехь. Хьаеллира? Так, дальше ма. Шун дика дийцар, диканна шу дахар, Ӏуьргара цу берзан кӀеза ма долийла, аганара эла бер ма гӀоттийла, олий дола до дийцар Зарета. Цо суна дийцина туьйранаш дуккха а, шун вевзаш волчу Сулимех лаьцна, амма хӀара дийцар цо дийцина а дац, ас хӀинца дуьйцур дерг туьйранаш дац. И шуна хуур ду, дийцар чекхдале, вай гена некъ бийр бу, шу цунах тешале. Вай хӀинца вуьйцур верг Сулим велахь а, Зарета суна вийцинарг вац иза. Ас шуна вуьйцур верг хӀинца а волуш ву, цуьнан цӀархо хилар хир вац цуьнан. Амма хала мел дерг кхунах охьало, шен тӀехӀоьттинарг лело ца ло. Акха бӀаьргаш болуш, хьекъал аьтта долуш, бугӀал кеда волуш, кӀант вара тхан юьртахь. ПхоьалгӀачу классе деша оьхуш вара, вегӀаш Ӏаш санна лахь Сулима цӀе яра. И ван ца лелара, кхола а ца дора, мел чӀогӀа довзара, дуьхьал а ца луьйра, урокаш ца йора, шиъаннаш догӀура, мел чӀогӀа бахара, дош кхуллуш дац. Карина. И денниге ма гара, дада нагахьара, дада ца вуьту, вочу вегӀархочо, нана а йоьлху Сулимех къахетий, кхо хӀун дан дезара шен доцчу хьекъална. Буракъ санна таьжна, хӀорд бара кхийсалуш, шен ворхӀ велча санна стигала яра йоьлхуш. ДӀа а вийначун санна, хьаштигаш яра лаьцна, стигалан Ӏаьржашкахь жинаш дара довдеш. Делкъичу юьхьанчу буьрсачу цу буса тӀаьххьара йиттира дада шен кӀантана, цигахь сацам бира Сулимас цӀа дита, линчу махкана дикка гена вала. Шех мичахь бер бу, я стенга боьду, ца хуу беханехь, цо юха лецира.